Hello, nabonun. Ka channel khan lemin. Tunia iga kihoulim khom ding uva kaga dei chu, nangho namu soh kei ding hitan na. Jan hin dung chun WhatsApp dunga hung viral in, ahile WhatsApp hung viral pen chu ipi ham iti ahile lai chun kigingsan um tau te kiti na. Ban anchang hihen, thao hihen, ime diu kicho aningset in um tau te kiti a thu hung kipe hin na chi eihon jong. Tabanga thu hung kipe thei le, ajeh khat vang um tai, ti hi het ding ahin na. Seitam lou a hung het soh kei ding ahi tauvin. Tunia chi thu hi ina kihoulim khom ding hin tin kei jong thei kham kham in, kalunggel hin sei katin, chuban le kahet kham kham in hin phongdoh katin. Nangho jong nahet mai thei da, nahet sau hitauvin hijongle. Tuni hin ivel in ga kihou tin, chi kaga seinom chu ahi ahile. Langa U Keng ne hon, ban abol hin ni 20 lang hi kahet khel lou le, val jong val mai thei hitai. Na hinla tuni chan in, ilampiu, i lifeline u hi, atu chan in jong akihong deh pon, lamkai hon jong seithei dan dan in kasei u hinla, tuni chan in nasa mo a eikoipeh nalai uvin, chuban le government in jong alo jeh helou tan, chuban le Manipur government in jong kasei jing un hinla, amaho hin amang deh pouvin, chuban le khat, ipi ham security hon jong khatvei kacheu le amahon ka demand u kamu tokah seh uva kihon chi kabol. Ahile khatvei chu hung kihou thei u tam tin hon jong, na het diu kihou thei tauve tia hung kithang kit hin na. Hinla kihou thei uva le ipi dinga tuchan a hi U Keng ne ho hin lampi hi akhah jing ham iti ahile amaho hin thu hi phatlang mano ahi tapoi na. Hijeh chun kanam mipite ho thu hi phatlang mano ahi talou jeh hin eiho jong kigingsa un lamkai ten hitabanga chu hin sei thei uva le thil khat vang um e, thil khat vang hung um inte, ti hi ginchatna lentah nei um in na ajeh chu. Amahon hitabanga hi asei thei uva le lamkai hon jong gache uva, agahoulimpi uva, ahile houlimpi theilou uva hi um phat a hi lamkai hon jong alona jeh helou u hitan chi jeh a hi lamkai hon jong imasang uva thil ho ipi hung soh diham, ipi hung lhung diham, koima chan kihe talou hi na. Thu hi phatlang mano mong mong hitapon, thu hi phatlang mano sangin setlang hi mano ahitan hijeh chun, henge lang, ga kiti un Churachandpur, Lamka lang hi boi jong boi lou ding hin. Ajeh chu U Keng ne ho toh kinai kium pon adehset a Kangpokpi lang hi, lang hi vang hi, U Keng ne ho atamun, U Keng ne ho umna gam, umna gam ki umna mun atamun hijeh a amaho lang vang hi hung boi ding hijeh chun, cho lang pang hi lamkai lang ho hin, ahithei a le kigotna khat beh, hoitah a beh kibol ngai na, ajeh chu eihon gabol hih jongle hen. U Keng ne ho lungthim hin, amaho hin gal hi bolkhum teitei ding eitiu hi jeng hitan na hijeh chun, eiho hi ipi ibol uva pha ham, imakho ding uva ipi isem uva pha ham ti hi hoitah kingaito ngai te in, tua hi eidou diu vang atam cheh cheh hitan na hijeh chun, chuho lah a kona hi iti ikisah uva, iti ikigot diu ham ti ho hoitah kihoulim ngai te in, chuban le itobanga pan ila, pan la diu ham ti ho hoitah gel ngai te in, mo ngol khun thei khun ahilou le mo ngol pao pao thei hitapon, tulai hi, hijeh a chu thu khat neo khat isei jongle, igalmite ahilou le midang jason thei hitauvin na, hijeh chun, cho lah a kona hoitah in chingthei doh tin, kei jong chi seilou ding kati hinla, jan hi dunga chu hung viral jeh a chu kei jong chi hi neo khat beh, kei jong kalunggel ahilou le kangaidan beh sei ing katin, chuteng le kathei kham kham in hin bol ing, hin sem ing katin, kanam mite ho aga ngai uva, chuteng le itobanga kisah ding ham, itobanga um ding ham ti ho neocha khat, mi kam them lou kihi jongle neo khat beh gasei a, kiseidoh le chu pha ding ahi tia hi, kei jong tuni hi video kahin sem ahi na. Chi hi kahin sem lona chu, nahon jong kavel sei sei nati jiuvin henge, kavel sei jin chong ha, eiho hin gal kidei ahipon, gal hi akidei poi hijongle, tua amaho umchan dan hi, gal hi Kukite hin eibol chah teitei hen lang, Kukite hin eibol le tia hi amaho hi thu hi um hi in na. Amahon aseidoh lou vang uva hi, amahon Kukite hi tabang ma kibol le ati hi sona pana lungthim u hitan. Amahon jong ipi dinga tabang chan dia chu, ama einuisat u ham tile, Eiho sung kikah jenga jong hi aboina tam jeh a ama Kuki te tabang kibol le ama hung pangkhom thei lou hiuvin, nomtah a kitham inte ti ding ahin. Amaho nidang a eitham got banga chu eitham uva le eitham thei lou ding hiuvin. Na eihon nidang Kuki chu hitapouvin. Eihon tua hi ima jouse lang hi ikhangtou uvin, lasah lang hihen lang, ahilouleh football lang hihen lang, ahilou galkap lang hijongle eihon ikhangtou mama, ima khoi thei ding chi hitapouvin na. Hijeh a amaho hi nidang Zopi a eibol banga hi, amahon bolcha ding eiti jing kei u hen hijongle chu chu, amahon jong nidang a chu henge eiho chu imacha ahipouve, bol thei inei pouvin, chuban le mancha kiti jongle, mi thih nang pou a na kipang hinla tua hitabang khang chu hitapon, mi jouse hi iga kisun man hipon na. Ama mo a thil umdan chu ga kisei hen. Hijeh a hi hoitah in lunggel u tiuvin, hoitah in pangkhom u tin, hoitah in umdan lang ho boi jongle langa hon del thei chan in del u tiuvin, kitho jing u tiuvin. Ikitho lou uva le mi noise, mi muda kichang jing ding in. Chu chu umlouna dinga chu ha bol in kibol u tiuvin. Imalam jousen, don le kai hong hi henge, khat chun don le kai hong hi aphun noi ahilouleh aseise noi jong hi atam jin hinla. Don le kai ho hi min amu ase a dol hipouvin, min thil khat angaichat, thil khat atup jeh a sum le pai ho hi kidong ji hi, nahon sum le pai hi amahon mo thum thum jeng ahilouleh nong kimu jou lou ti, ti pou henge, tulai boi lai ahin, mi tamtah chun sum muna neilou hi akitam in hinla, chu chu mu nei kham kham in 500 dol a chu 200 pi jongle phachom mama hin tabang hi chun, tabang sum dol lang pang hi lang ipi bol lang pang la kitosap chen u tiuvin, video hi neo khat lai hang ga koi in na. Chu video hi lai koi hi henge, chu akituh poi hijongle, anchang ho ga kikoi ding a, imalam jouse hin kisutup tau tin, chuban le neh le chah hihen lang, chuban le sil le chen hihen lang, chuban le ipi ngaichat ding jouse hoitah in kikoi khol pan tau te, masang hi ipi hung ti ding ham, masang hi amahon Milong ukeng ni ho toh, hung hung kiboi kha mai thei, hung hung kiboi kha lou mai lou. Kivenna chu thil ima jouse kiven masat ngai, kisah khol ngai, kisah khol lou le, min thakhat phuna phui hin ti teng le, imacha ibol man lou ding hiuvin, hijeh chun hoitah in kisah u tiuvin, neh le chah hihen lang, blockade, amahon blockade bol khum le, hoilai a neh le chah kilah ding ding hon na. Amaho bolse bol thei hipou, eihon jong mun chom chom a highway jouse kito phan, highway jouse to pha u tiuvin. Bol khum le amahon hoilai a ipi aneh diu. Meitei te toh amaho ki um, ipi ham, i um kimvel uva le athi ding hi jeng uvin la, neh le chah hoiya kilah diu ham na chi chun, hoitah in pangkhom u tiuvin, hoitah in gal sat khom u tiuvin, taona jong ha man u tin, chuban le taona hi imalam jouse bol thei hi na, hijeh chun taona hi thu in pang jing u te ti chu ka nam mite te koma houlim them lou tah kong houlim hin tin, ahijongle tuni ga bol doh thei chu chan chu hin tin, kipa um in, abul a pat a top chan a nei vetpi ho jouse chunga avel in kipa thu hung sei in ahi. Ahijongle tuni a video ga bol doh thei, ga sem doh thei chu chan chu tan tin, nabon un, ana dam sem leng um na chen in Pathen in ei umpi jing hen.